Sipiika ori egomborora ya Kayanja obu yaaba ari omu rukiiko rw'okushwijuma ebikozirwe omu gomborora egi kumara omwaka ogu yaagira ngu sente za PDM ni sente ezirikwetoroora kandi abataka bashemereire kuba ab'amazima bakaguza sente ezi omu busingye. Kiri ahariimwe kukwatanisa na gavumenti mukaganyirwa omu purojekiti zaayo ezi erikureeta. Kwonka eky'amaani nimbashaba ngu mube ab'amazima. Mube ab'amazima, ku oraatunge esente ozikozese eki ohandiikire ngu n'okuzikozesa. Kandi ekyakabiri, obwire bwazo ku buraahikye, ozigarureyo. Ni revolving fund, mbwenu ozigarureyo n'abandi bazitungye. Meeja David Tibamanya omu rukiiko oru yaayehanangiriza abantu okwegaitira hamwe bakatunga obuyambi kuruga omu gavumenti ahabw'okuba nibwo baraahurirwe. Ekagaihayo ekagatwara Kampala tukagaguza gyesa nabo bari akabeeyi karungi kukira abatari omu association. Okuba ori omu cooperative na na sacco nari association nooba oine eiraka ahakuba nimuba muri hamwe muri baingi. Cooperative mugamba kandi baba recognizinga ahakuba twine ministry eri in charge ya cooperative kandi hariho benefits ezikuruga omu government zikaija omu cooperative. John Kajwengye ori omuny'eishengyero ahabw'eishaza rya Nyabushozi yaagira ngu boona abarikutunga sente ezi bakaremwa kuzigaruzayo nibo baafiisiriza gavumenti. Ezi gavumenti erikureeta ti sente za gavumenti. Orunyankore n'esente z'abanya-Uganda. So ku orikuziihayo waazikozesa emyaka ebiri otazigariireyo, oba waafiisiriza omutaahi waawe obukiizi bwa bumosho n'obukiizi bwa buryo. Bamwe omu bataka baayoreka ebizibu ebi egomborora egi eine nk'amaizi, amashanyarazi hamwe n'endwara y'ejwa. Trading centre egi ei orikureeba yonka abarikuzaho omu trading centre omu tibaine n'amaizi. Nibakira kukozesa amaziba g'abantu kandi omushana ku gurikuba ogw'amaani n'abaine amaziba batandika kubinga abantu. N'amaizi gonka agu barikukozesa obwire obwingi agamwe noshanga gatari marungi. Amaizi gakaija gahika aha kwa madamu RDC na Brigadier Bureme gari aho obuseeri. Tukaremwaho akantu kakye kuganyurira gakaija aha omu trading centre tukata aha ishomero aha tukata omu church zaitu aha. Mbwenu eyo nayo n'enshonga ni challenge egyo n'eyekicweka nka community n'obu eri etari ya Nyankumba kwonka most y'abaingi abarikubenefitinga gagabaire n'abo abari aha. Honore Wilson Kajwengye yaagira ngu aha nshonga y'amaizi naaza kukwatanisa n'aba Water kureeba ngu gahika omu kicweka eki kandi yaashaba kureeba ngu baataho emihanda y'okutaahizamu amaka gaabo na bwanyima ebi bongyere aha ntaasya. Nituza kukwatanisa na Twamanya n'abandi tugyende tureebe aba water tureebe ngu twatunga pipes ahantu hahango. Ekirungi amaizi agu barikuza kubaha tigabura. Eky'okubanza kya byona basherure kubinga obworo omu maju gaabo. Ahabw'okuba noobaasa kugira enguuto ya koraasi oheza otaaha ogume otaine entaasa. Noobaasa kugira amaizi g'okukomorora taapu otaine entaasa. Noobaasa kugira amashanyarazi gaaho otaine entaasa. Tihaine ebirikuba byakugasira. Ebyo byonshatu nk'oku naabigamba n'enshozi. Egomborora ya Kayanja yaaherize kutunga sente zirikuhika miriyoni rushanju kinaana na ina kuruga obu PDM yaatandika. Ndi Job Kato ahabwa Sky TV Ag'enshonga omuri Kiruhura.